Se ha suicidado. Esto no puede ser real. Desafortunadamente sí es real. ¿Saben qué? Yo voy a tirar voy a tirar este papel. Y esto, renuncio. Renuncia ese trabajo. ¿Por qué no renuncias? Se me da la gana. Bueno, que el papel se cae. Que lo golpean con esto y lo dejan inconsciente. Para que no lo dejen de cabeza. Que lo querían matar. Bueno, se desmayó. Me desmayé. Bueno, ahora qué hace este monte. Se desmaya en el suelo por lo que vio. No, se desmayó, se desmayó. No se acerquen, no se acerquen. Por cierto, el cerdo es un cerdo rebelde. No se acerquen, no se acerquen. No se acerquen, no se acerquen. Chin chin chan chin, chin chan. Oh my fucking god. ¿Cómo lo hiciste, Timmy? Vete al demonio, hijo del diablo. Otra vez lo hice. Tanta gente se ha tirado. Tanta gente inocente. Deja de bailar. Voy a dejar de bailar. Tanta gente me desmayé con chino. Con chino Anayasaki. Con chino Anayasaki. Pero en un momento. ¿Qué está pasando con la Torre Sur? Cuidado que las barras se van a caer. ¡Retolán lo predujo! ¡Cuidado, cayó un muro! Y de hecho no sé si haya caído otro. Fa sostenido. No lo sé. Mi compa. Mi compa el drogo. Listo. Pum. Pum. La Torre Sur se va a derrumbar. La Torre Sur se va a derrumbar. ¡Aléjense de la Torre Sur! La Torre Sur se va a derrumbar. Sí, es verdad, la Torre Sur. Corran por sus vidas. ¡Ah! ¡Pum! ¡Pum! ¡Cuidado! ¡La Torre Sur! Ay, que esto también se arrumaba porque estaba conectado. Que esto también se... La torre no. Esto también se tiraba. No, o sea, no hacía falta que lo atraviese.
Cuidado, viene un humo gigante que nos va a intoxicar. Cuidado, nos va a intoxicar un humo. Tengan cuidado, tengan cuidado. El humo ha entrado en uno de los edificios. Pero pero algo de humo ha entrado al segundo piso. Y al tercer piso no ha llegado nada de humo. No solo se ve todo el humo que salió. El primer piso está acabado, el segundo también. Que es donde, en el piso 1 es donde hubo más. ¡Nos estamos intoxicando! ¡Corra! ¡Nos estamos intoxicando! ¡Ah! ¡Oh shit! ¡Corremos! ¡Corre, hijo! ¡Corre! ¡Corre! ¿Qué, papá? ¡Corre, cabrón! ¡Córrele! ¡Mi hermano! ¡No! ¡Ay! ¡Corran! ¡Corran por sus vidas! ¡Pollo! Intentaré correr. ¡No, los guardias! ¡Los guardias! ¡Los guardias! Nos estamos se intoxicaron. Y el pollo este también se intoxicó por el humo. Y soltaron sus armas. Te preguntarás, ¿por qué no usaron una máscara de gas? Porque no tenían específicamente, no tenían en la Torre Sur. Y en la Torre Norte sí, pero los hijos de puta se les olvidaron que de la Torre Norte tenía y nos llevaron. Bueno, esto no está en la vida real, pero sí en Chicken Run. Cuidado con el fuego. ¿Con qué fuego? Con el fuego que te abandonó tu ex. ¡Ey! Y que el fuego no se tardó en propagarse por uno de los edificios. Los edificios más cercanos a la Torre Sur quedaron hechos mierda. Porque estaban muy cerca de la Torre Norte y Sur. O sea, un delito. Como la Torre Norte resistió más que la Torre Sur. Pero bueno, eso es todo por hoy.